Tam, gdzie straszy, przy kapliczkach, nie, tam, gdzie się straszy dusza i chce, żeby ich wybawić. Tak teraz? No i teraz, może kiedyś? No słuchajcie. Czy tam bies siedział, czy dusza zaklęta, że o północnej godzinie nikt tych miejsc bez trwogi nie minie. A to się głowa toczy bez ciała, a to ciało bez głowy. Raz, nieraz pomnę, nieraz Andrzej stary zaklinał, niegdyś przestrzegał. Śmiałem się z diabłów, nie wierzyłem w czary, tamtędym jeździł i biegał. Raz, gdy do Ruty jadę w czas noclegu, nagle na moście wóz z końmi staje. Próżno woźnica czy nagla do biegu, próżno im biczem zadaje. Stoją, a potem skoczą z całej mocy, dyszel przy samej tej śrubie, zostać samemu na polu i w nocy. To lubię, rzekłem, to lubię. Jeszcze mnie skończył, aż straszna martwica wypływa z bliskich wód toni, białe jej szaty, jak śnieg białe lica, ognisty wieniec na skroni. Chciałem uciekać, padłem zalękniony. Było z dębem stanął na głowie. Krzyknę, niech będzie Chrystus pochwalony. Na wieki wieków odpowie. Ktokolwiek jesteś poczciwy człowieku, coś mnie wybawił od męki. Dożyj ty szczęścia i późnego wieku i pokój tobie i dzięki. Dopóki gwiazdy na niebie i we wsi kur pierwszy zapieje, opowiem tobie, a ty dla nauki opowiedz innym me dzieje. Onego czasu żyłam ja na świecie, Marylą zwaną przed laty. Ojciec mój pierwszy urzędnik w powiecie, możny, poczciwy, bogaty. A żem była dostatnia i młoda, zbiegło się zewsząd z lotników wiele. Och, posag wabił i uroda. I to mi było do smaku, bo kiedy mlicznym kłaniano się tłumie, tłumem gardziłam bez braku. Przybył i Józio, 20 miał wiosnę, młody, cnotliwy, nieśmiały. Obce dla niego wyrazy miłosne, choć on przed miłosne zapały. Ja pójdę, mówił ze łzami, i sobie poszedł i umarł z miłości. Tu nad rzeczulką w tym zielonym grobie złożone są jego kości. Odtąd mi życie stało się nielube, późno poczułam wyrzuty. Lecz ani sposób, by nagrodzić zgubę, ani czas zostać pokupić. Raz, gdy się północ z rodzicami bawię, zmaga się hałas, szum, świsty. Przyleciał już o straszliwej postaci, jak opętaniec ognisty. Porwał, udusił gęszczą dymnych kłębów, czystowe rzucił potoki, gdzie pośród jęku i zgrzytania zębów takie słyszałam wyroki. Wiedziałaś, że się podobało panu, z męża ród tworzyć nie mieści. Na osłodzenie mężom złego stanu, na rozkosz, nie na boleści. Ty jakbyś w piersiach serce miała zgłazu, ani cię jęki ubodły. Za taką srogość długie, długie lata i dręczę w czystowej zagubie, póki mąż jaki samecznego świata nie powie na cię, choć lubię. Prosił Józio niegdyś o to słowo, gorzkie łzy lał nieszczęśliwy. Prośbę ty teraz nie łzą, nie na mowę, ale przez strachy i dziwy. Odtąd już setny rok minie, jak się tu dręczę, męczę w tej głębinie. Idących pola zawiodę lub gaję, jadących kola konia uskubię, a każdy naczyń nie na kółka, na łaje. Iż pierwszy wyrzekł, to lubię. Za to ci spadnie wyrok z zasłona, przyszłość spod ciemnych wskaże chmur. Ach, i ty poznasz Marylę, lecz ona tem na nieszczęście zapiał kur. Skinęła tylko, widać radość z oczek, mieni się w parę cieniuchną. Ginie jak ginie bladawy obłoczek, gdy zefiry nań dmuchną. Patrzę, wóz stoi na moście. Siadam. Powoli strach mija. Proszę za duszę w czystym cierpiące. Trzy razy zmówił zdrowaś Maryja. Brawo.